Hai kak, droeneuh padum buleuen monetisasi? Semenjak neumeu'en Facebook Pro. Jadi sigohlom lôn jaweueb pertanyaan nyoe. Nyoe lôn jaweueb jih khusus pemula, beuh lagée biasa kan ya. Hai tanyoe sama-sama pemula lagée haba nyan kan ya. Seubeutôi jih kan, meunyoe takira padum buleuen lôn monet setelah, padum buleuen lôn monet watée lheueh lôn meu'en, watée lheueh lôn peuaktif Facebook Pro. Nyan sang meunyoe lôn jaweueb hai rakan sang, ilôn kan tergolong meunyoe akun lôn, tergolong termasuk trép. Termasuk salah saboh akun nyang tergolong lambat monetisasi. Pakon lôn peugah meunan? Dan seubeutôi jih lom, hai rakan. Nyang seubeutôi jih bék neupike keudeh masalah monetisasi nyan. Pulom meunyoe tanyoe barô tamulai tapeugét FB Pro, barô kadang-kadang barô padum buleuen neumeu'en Facebook Pro. Kadang-kadang barô padum uroe neumeu'en Facebook Pro. Nyan leubeh gét, hai rakan. Bék neupike ilée masalah monetisasi. Tapi peue cit nyang neupike ilée nyang seuharus jih, hai rakan, nyang ureuëng droeneuh harus neupike ilée, nyang phon ilée masalah peuék postingan atau neupeuék foto, neuposting foto. Kemudian nyang keudua ilée hai rakan, neupeuék konten ataupun neuposting konten atau video. Ha, video jih na dua jenis, video peue mantong. Na video panjang, na video pendek. Nyang toh nyang geukheun video panjang, nyang toh nyang geukheun video pendek. Hai memang jinoe ka igabong ka nyan. Ka digabong menjadi satu, meunyoe baroekon dipisah antara video panjang nyan dengan video pendek. Meunyoe jinoe ka disatukan menjadi satu, cuman reel yang ada. Ka digabong menjadi reel semua, walaupun keudeh tanyoe tapeuék video pendek maupun video panjang. Jadi nyang geukheun video panjang nyan hai rakan video VOD. Ha, VOD. Ha, atau video yang berdurasi di atas 2 menit. Ha, 2 menit ke atas lah. Pokok jih paling nit that ataupun paling nyan that 2 minit, paling singkat that nyoe VOD ataupun video panjang nyan. Ha, kemudian jenis video yang kedua kiban video pendek atau video reel ikheun meunyoe baroekon, meunyoe jinoe walaupun video panjang ataupun video pendek tetap dikheun video reel. Karena pakon ka disatukan. Tapi hai rakan, meunyoe lôn sarankan ka nyoe, walaupun keudeh jinoe ilôn hantom lôn peugét, meunyoe jinoe hantom lôn peugét, entah nyang kiban hom pokok jih ilôn hantom lôn peugét jinoe video reel ataupun video pendek. Ilôn jinoe seuréng lôn peugét video panjang. Pakon lôn peugah lagée nyan? Nyan kan. Ada alasannya pakon lôn peugah lagée nyan. Nyan, hai rakan, berarti kan, meunyoe tapeugét video pendek, video di atas, video 10 detik, 5 detik, ataupun 15 detik, nyan agak payah bacut nempel dolar jih. Cuma meunyoe na, nyan kadang-kadang meunyoe pun ada di reel ataupun di video reel ureuëng droeneuh nyang nempel dolar jih, lagée biasa nyan raseuki, ya. Raseuki ureuëng droeneuh jeuet takheun. Tapi meunyoe biasa jih karena dolar ka ngesot lagée nyoe, hai rakan, biasa jih video panjang aja 1000 pemutaran, 1000 lebih ya, 1200 pemutaran itu baru ada 0,01 dolar. Cuma neubayangkan mantong hai rakan video pendek udah belasan juta kadang-kadang hana neupatéh neukalon bak postingan ureuëng-ureuëng nyang ka suhu, udah belasan juta, apa, jangkauannya, tapi dolar nggak ada satu pun yang nempel meskipun 0,01, nggak ada sama sekali. Jadi makanya lôn piléh lôn, iya, iya. Mana ada semut? Nggak ada di situ. Jadi makanya hai rakan lôn leubeh lôn piléh lôn peugét video panjang ataupun video yang berdurasi di atas 2 menit. Nyan ban rakan kan. Jadi video berdurasi di atas 2 menit nyan leubeh mudah Menempel dolar nyan ban jeuet takheun. Ka abéh nyan lom hai rakan. Tapi hana tatu'oh cit meunyoe jinoe, karena jinoe menurut retensi kan nyan. Ha, menurut ureueng klik video tanyoe, ha, ban. Kadang-kadang na cit video lôn nyang 400 baru pemutaran, tapi sudah ada nempel dolar 0,01. Kemudian ada juga yang 700 pemutaran, 700 sekian pemutaran, udah ada 0,02. Ha, teu'oh nyan, menurut jangkauan cit, karena ada perubahan baru, ya. Meunyoe jinoe teubak hana kira lé lagèe video barokon, hana kira lé menurut le like, komen, ataupun segala macam, karena yang dikira retensi, ya. Hana lé nyan lom hai rakan, watèe neukalon-kalon video edukasi gob, bèk salah-salah hai rakan, karena tanyoe peumula. Kadang-kadang karena droe hana geuteupeue, kemudian watèe geukomen ataupun watèe geukalon video edukasi, kan sangka nyoe mandum, padahai kadang-kadang edukasi nyan ada yang menyesatkan, ada yang memang lurus, memang beutôi-beutôi lagèe kenyataan. Pakon lôn peugah lagèe nyan, hai rakan, karena na lôn kalon video edukasi peumula nyang geupeugah. Karena hai rakan na lôn kalon video edukasi peumula nyang bahwa geupeugah gobnyan hanjeuet geutamong lam akun sidroe-droe ureueng, hanjeuet geukomen, hanjeuet geu-like. Kok bisa? Lôn ka heran lôn. Kok bisa hanjeuet geutamong bak akun tanyoe, hanjeuet geukomen, hanjeuet geu-like, hanjeuet geu-share, dan lain sebagainya. Nyan nyang ka hireuen, nyan kan ka salah, nyan ka menyesatkan nyan rakan. Jadi bèk salah-salah ureueng droeneuh neupeugah edukasi dan bèk salah-salah pih neudeungoe edukasi nyan ban hai rakan. Nah, jadi edukasi nyoe memang le video edukasi, tapi pandai-pandai kita pendengar, pandai-pandai kita yang mendengar dan menonton sebagai penonton ataupun penyimak edukasi, kita harus pintar. Ha, bèk salah-salah cit tadeungoe edukasi. Jadi bagi ureueng droeneuh nyang baru bergabung FB Pro atau baru mulai neupeugöt akun Facebook Pro, nyan lôn sarankan hai rakan bèk ilèe neupiké keudéh masalah monetisasi konten. Pakon lôn peugah meunan? Karena leubeh phôn ilèe adak jeuet leubeh gèt ilèe ureueng droeneuh neufokus bak neubangun branding ilèe. Neubangun branding ureueng droeneuh ilèe, kemudian neufokus neupeuék postingan ngon foto ngon video. Baru setelah itu ureueng droeneuh seiring berjalannya waktu akan dimonetisasi konten dengan sendirinya, akan menerima undangan monetisasi konten dengan sendirinya. Makanya lôn peugah bèk neufokus neupiké masalah monetisasi ilèe, neufokus neupeugöt konten ilèe. Ha, atau neubangun branding ilèe.